Kanyat gagaram, ina ba ka rin Umayak man nagpahula, litra O. Ola ang tinagan ko, nana. San alitraw? Nainayun anyo ba't tinagan ko? Anya mga amin day tanagan mo. Nagababa, nagrigat abaliksyan. May sala litra. Di mo latultuladan tinagan ko. Nagatidog. Baka rin na Elena Esperanza. Na, Isuan na yunak man tanagan mo. Ta nagrigat abaliksan ti may sala litra. No kaya mo ako, OMG. Tamay maya basit adenggan. Madi, basta kunayo latta ka rin kanyak. Anyat ipahulayo aya, ina. Ipahulak ko mano payatawan ti panagbiag ko. Nan, kita agmanta dakulap yaw. Nagtoy. Ay, sus! Nay, apay! Anyat nakitam di tadakulap ko. Oh! Madamag kumanlaing. Anyat kan ka rin yung itinal daw. Sana ka mahilig iti karne. Fish lang kanateng. Nuag karne akman, sagpaminsan lang. Kan sagabasit. Sagay sala atad-tad, nukwa. Kan mahilig ak iti prutas. Kan dagitay herbal bulbulong, ti pan nakakapek. Kan kanayon ti ehersisyo. Pipya. Mayat nga raw. Manopay nga yatawan ti panagbiag ko nga ta. Manutawin nyo na ya. 85 ko na. Ngam napigsaag pay lang. Abutin nyo pa iti sangapulo atawan. Basta itultuloy ti healthy diet yaw. Ay na. Nagmayatan. Ado pa'y nga ro datawan ti panagbiag ko Thank you nga rod, Barok. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Nanang, agsakit mo to niya rawat akasinsin nyo ijalaod. Wen ka no nga rod. At damanin husto apad to ni Ninong ko nga nanang. Tanay baga na kanyak ide, amakaptan to kano iti sakit na angkel. Kat pimaysaw. Nairan-ran na mo la siguro Tatilan tumakan kanin na. Oray parit kan kwa na alay lamutan na lata. Haman nanang, talaga apod no jahulan ni Ninong Naglaing talaga na dyan Ninong ko. Idol ko talaga. Talaga anala kaakaptan ti sakit na angkel mo tamalaksid anarawat. Mangarak pa kan managsunal. Papanan na ngay no diag sakit. Basta biliba ka talaga kinininong ko, nanang. Ado, ti may paiso nga ibagbagana. Mamad to, talaga. Nay, addalugan ang nagsardang iti batog. Asino nga ta tinakalugan dita? Dito'y matbatog tinagsardangan da. Ni Valerio jay dimsaag. Jay driver. Padak mo't abakot. Nanay, asino nga tangay day tanakiluganan ta anak ko. Langana mo't tibak lang. Urayak lata idan nga umay dito'y balay. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nanang, adda kadwa kasimbang pait. Ni Anselma, nobyak. Naimbag nga oras mo, nana. Kastamot kabsat. Kaya't na kayo amam-amo ni Anselma. Isong impasyar ko dito yung balay, nanang. Akat nangan kayon? O, nanang. Nangan kami, Jaylee. Nag-restaurant kami. Napintas gayam tiinan ni Valerio. Sika ti malaan to'y anak mo, nana. Agyaman hak Ay wen taga ano ka nga ay Anselma. Taga kabangibang a barangay, nana. Kalugaran mo't lati ex ko, nanang. Agkaruba da. Anya? Ijay tinakam-amwak kin Anselma, nanang. Kanayon kami nga agkita, tunggal mapanak ija balay ti ex ko. Asino ti mangipagarup, ada kami kayam tinaik kare, para iti tunggal maysa. Sa mo la ibagati kasta, into nagkasar kayon. Tano ita, agayan ayat kayo pay laeng.
Di mo maibagatigasa at ako nada. Basta siya, ni Anselman ti final nanang. Ison ti talagang asawaak. Uray siyak, nana. Ni Valerio ti maudi apakiasawa. Ay, anya ka, balasang wano balaw. Wano sina iti asawa, kabsat. Balo, nana. Saan na pa nang idawdawat? No bilang mabalo aktumanen, jakon makiasawa pa'y. Maudin ni Valerio nga ayatek, nana. Ako, tadda kayo dayta. Da kayo ti masagnan. Iso ada kayo nga ron ti makaamo no anyat plano yo. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kumari natin. Sino di ba ba yan nakita ki di balayaw? Nakita ka ngamin itay lima basakit. Dumagasak ko ma. Ngam nadagsan di binaklay ko abagas. Bisita yo ka din. Kumari. Ahin ni Anselma dayjay, pare o. Nobya ni Valerio. Anya. Nubya. Ngay. Saan aya? Ajay taga-kabangibang abarangay tinubya ni Valerio. Nagsinadan Nagapada, idi kwa nagsinadamutin. Kat ita adamanan baro anubya dya anak mo iti bunyag, kumpare. Ay. Taga-ano ngay dayjay? Taga kabangibang metla barangay Karo ba metla jay ex na. Anya. Di nalain niya adayumit tayong tinagbirok iti kasukat ti ex na. Nagloko ba dayjay Valerio? Jakman amoy ti dayjay nga anak mo iti bunyag. Isumat kano kayak na. Welcome to Jenna Almoida Drama. Nay, nagabuam insan mayay. Di taman balay daninong mo nga insan Valerio. Napan ka kadimot nagpahula. Waninsan, kat, ay na. Ha? Abay, anyat impahulam. Kan apay nga agsangit ka ngay. Agpay sujay atap ko kanila kay ko insan. At da babae na iti lugar a pagtrab-trabawan na. Anya? Nakita mo ano? Impahulam lang. Iso nga ruti hula ni tata Anya? Nabayaga naman madlaw ko daytay di asawa kinsan. Nabayaga sana nagawawid. Kat no agawid man, kanayon nak nga apangan. Kan di napulos ipaigam ti cellphone na kanyak. Madlaw nga dahil lamlamang na. Ay kat kasaritam anaimbag insan. Damagam no husto ti atap mo. Tanarigat mo't no agat atap kalatan nga awan mo ebidensya. Ay basta insan, napigsa ti pakinakam ko ahusto ti atap ko. Kani di kasjay timbaga ni tatao. Adan! Ano talaga ti atap ko, kasinsin. Anya trabaho dyan nobya ni Valerio? Kumari natin. Wanaw, pensyonada. Madlaw nga may nabaknang. Taadda pa'y lugan na. Pensyonada, kan ada kano papaabangan na nga apartment na ijay syudad. Dakkel kano abalay. Aya, Sa bali pa'y kano di papaabangan na apakanan ijay ilay. Kan ada kano pa'y upat avan na nga ipapabiyahin na. aya. Kat talagang raw dabaknang nukasta. Ada napansin ko iti nobya na. Anya day tangay kumpare o. Basta, damo pa'y lapan nakakitakin ko na. Sa balay, tinariknak. Kaslada na idumdumakin ko na. Ay na, sunggarak pa'y sika. Naidumduma nga. Basta, ada sa balay anadlaw ko. Diyak pa'y lakayat nagsaw. Tama nga no agkamaliak. Nga masigurado. Husto laki diti hulak iti naidya babae. Panagmugmuging na pailang kat amukon ti kinatao na. Kan amaw ti mapasabak iti basakbayan. Aniya. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kahit kan nga ikasar, Anselma. Ngam problema ti kwarta. Awan pa'y urnong ko. Basin mo nga di mapaspasada iti tricycle ko. Apay nga na problema dayta. Siyak ti aggastos para iti kasarta. Ay, sana. Diyak kayat nga damasaw ti tao.
Diyak kayat nga ibagada akwarta la ti kinayat ko ken ga. Isu nga ipakita ka dakwada, akabailan ka nga ikasar, babaen ti bukod ko akwarta. Okay. Amuda pa'y nga rod, no kwarta, kuwan no kwartam ti magastos. Kan may sa, di mo man pampanunuton ti sawan ti tao. Ado nga min ti chismosa iti lugar mi Anselma. Man nakibiyang da iti pada da tao. Imbes adya la bagbagida ti biyangan da. Saan? Tapakibiyangan da amin abiyag ti kaaruba da, ken kalugaran da. Ala, bay-bay am da kita. No kayat mo ag secret marriage tan. Saan? Kahit kung nga iparang kadagiti tao nga ikasar ka. Asaan ka nga ibaen, nga orain inauna ka nga adayong siya. Oh, agyaman nak Valerio. Talaga nga ay ayatin na. Wala. Sa bali ti tamak ken ka, Anselma. Manangipatag ka ngamin. No kadwa ka, panagriknak. Ket upat a tao ti mangipatpatag kanyak. Ha? Anyat kayat mo asawan? Wala. Taadala nga ruden asawak. At dapay nanang ko, antik ken lulak. Anya? Di mo kumatagidak sin timbagakwan. Ta aglaplapusanan ngamin apamatag ti parpariknam kanyak. Isu akay kayat kalaunay, Anselma. Welcome to Jenna Almoida Drama. Lumabasak pa, Valeriao! Wala, Ninong. Nay, madaman sa timiryendayo ah. Wan, Ninong. Dumagas ka ba ya? Tag merienda kayo. Kasangsangput mi ngamin. Ay katwan ah. Narigat apaayon ti grasya. Ninong, isugayam na Anselma, nobyak. Nice meeting you, ma'am. Di nakawagan iti ma'am, tata. Anselma, kunayo kumalatan. Ay, ala. Ay, kanayon ka makita no lumablabasak ditaw. Si kagayam tinubya to'y anak ko iti bunyag. Mamit lang, Ninong ha. Yalaan ko iti baso yo. Sige lang, Barok. Anya ngay ba't tinagustom kini Valerio, kabsat? Siyempre, nasingpet. Day tati kang runaan anangayatak ken kuana. Ta, di nakibain nga oray ub-ubi nga adayongam siya. Ay, ngamawan mo't trabaho na. Adamet, iso na laeng tasaan na permanente ti trabaho na. Maki-extra laeng nga agman-maneho. Kan may sana problema dayta. Tano bilang agasawa kaminton, agnegosyon to ni Valerio. At doon ti baso yo, Ninong. Mala, agmerinda kayo matlan. Sige, Barok. Kit agyamarak manayin. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nagawid ang Janubiang, Valerio. Wen, Ninong. Anyat mo ko na yung hijanubyak. Napintasan niya, nga oray bumakitain. Weng, ewan makunak, itiday-ita. Talaga napintas. Ngam no para kanyak. Mas kay kayat ko di mo na nubyam ngam dayjay. Ha? Taapay mo, Ninong. Ay na, adda madi ang nakitakin ko ana. Adda pagilasinan asaan kay to anaragsak iti tunggal maysa. No pilitam ti mga sawa kin ko ana. Ha? Anya mo dito ang ibagbagayon, Ninong. Inyat mabalin ko ngay, kit isu nga ro di nakita kin ko ana. Amumait nga aghulhulaak. Amok ti mapasamak iti masakbayan to iti daydi a babae. Anya? Ado, tinakita ka pagilasinan. Amalas ti biyagyaw no pilitin nyo tagasawa. Ha? Sus, nakabutbutang mo dagit ang ibagbagayon, Ninong. Isaksakit ka. Taanak takik nga road iti bunyag. Kasla anak ka na. Isu ading ganak. Para iti pagsaya atam ti bagbagak. Isu anabalo. Isu anatay ti mo ng asawa na. Tamalas day di a babae. Anya? Apay adi ka makaid na, Valerio. Itay payla pumanagnaka. Tanang, mariribukanak. Kasano da ito yan? Kunak no na Selma ti talaga ang makagasat kon. Ngam adayon samot ang mapasamak da ita. Apay aya. Basta. Diyak ibaga kada kayon. Tati kay mo't lamamati.
Ibagam ano anya dayta, tapnamok mati may balakad ko. Saanan? Para kanyak lang day jay nanang. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Kanya ang itaramidak ninong. Sapay inayat kun iti husto na Anselma. Saan pa'y anala daw ti amin, Barok? Kundi mon ibay-bayag ti relasyon yaw. Tama nga numabalo man ni Anselma. No agasawa kayon, kat mabalo na Anselma, ang momon ti kahit ko asawan. Ha? Jak pa'y mo't kahit ti matay aninong. Adda nga min nabasak iti panagmugmuging Genoviam. No makiasawa manin, mabalo adagos. Anya? Isungag panunot ka. No kayat mo pa'y tagbiag iti napaot, Barok. Sinaamon, dadya babae. Ngam no nakasagana ka na pumusay, sige, asawaan ng Selma. Ninong? Agpili ka. Agbiag iti napaot, when no pumusay. Anselma, sorry. Ngam panagkunak. Agsina tapay laang ko ma. Ha? Taapay ngay. Basta, sa anak akong portable. Kan adda problemak. Kat kaya't ko asulbaran asisyak. Anya ti problema? Basta, para kanyak laangan da dyan, Selma. Sapay ko matamawatan nak. Ag-cool off tapay laang. Kat no talaga adata, agsabat tulat ta, tidalan ta. Oh, apay ngaya kastamat tanti pagpagam, Valerio. Nagkinarita, anila ang patay ti mamagsina kadata. Kunam, ay ayatinak. Namapay ngaya sina anak. Ada ka din kasukat ko. Awan, basta kahit ko pailaan tagmay-maysa. Please, maawatan nak ko ma, Anselma. Dayjay, agsangsangitay niyan, Selma. Kabayatan ti panagsarsarita dakin ni Valerio. Saan ka pumanaw dito? Urayat, no niya ti pagbanagan ti saritaan da. Sininaan siguro ni Valerio, isungag sangsangit niyan, Selma. Sapay ko ba? Tagsinada na talaga. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nimbag nga oras mo, Anselma. Sika mo't gayam, tatao. Kasanuan nasa pulam to'y balay ko. Imimayak dito idin, Anselma. Idisan pa yan nagsina da Valerio kinti ex na di takarubayaw. Ha? Anyat kagaram? Kwa, umay ka lang kumakumustaan. Tamo ka, nasakitan ka, iti panangisida ni Valerio kin ka. Wen nga rod. Pilpilitek nga aklunan ti amin. Diyak mat mabalin nga ipilit ti bagikin ko ana. Sa nabalay, ta iso nga imayak, ta umay ka andingayan, Anselma. Iso nga pastrikin nak, ta andingayan ka. Ha? Ala, sumrek ka, manong. Yaman nak. Anselma, nalaingak nagkanta. Mabalin ka sagutan iti kansyon. Tapno maksayan baset ti panaglidliday mo. Ha? Halaman nga rod, manong ko. Naulpit, adawal, tisimang bay, kanya. Ay na, naglaing kamot kayo magkanta, manong ko. Isa na pa nagpalastaw, Ganselma. Ngamday ta ti may sa talintok. Adaw ti talintok. Ngam, jaglay pakpakat. Ngam ita, ipakatong. Basta parakin ka, Anselma. Insan Valerio, ada nadamag ko. Di mat, nagsina kayo, ijay nobyam? Winsan, apay ka di. Ay na, amom. Paspasyaron ka numat ni ninong mo nga, jay ex mo, ijay balayda. Ah. Kasla, kunada nga, isudan. Ta,
Adda nakakita nga agkuy-kuyog da kanon. Ha? Agpaiso nga taday ta. Wan, ta saan da amay may sawan no duwa tinang ibaga kanyak. Aduda ang nakakita hinsan. Anya? Apay nga kasadyay. Kalpasan nga inupay nak ni Ninong. Dinurugan nak asinaak. Tagbalinto ka no amalas ti biyag ko no isut ang sawag. Sa ita, kasta ti maamwak. Ano kasta? Adda sa bali panggap ni Ninong mo, iti kasta ngay naramid na, insan. Apay nga kasta kayo Ninong. Dinurugan dak asinaak na Anselma. Ngamda kayo kanumot gaya man. Nay, kahit anyan basol ko di tangay. Naiturong siguro mit ada kami ti para iti tunggal maysa. May bagam ay atigasat. Madi tinaramid yun Ninong. Kunak man lumalas tagbaling nga asawa na. Di agmalmalas kayong tungarod. Ha? Kwa. Amu yun no kasano ti panagbilbilib ko kada kayo Ninong. Ngam iti kastangin naramid yo. Napukawan ti panagtalag ko kada kayo. Aga-agaw kayo. Di mo matsawin ti kasta, Valerio. Diyak mainagaw na Anselma. Sa akmet lang nagarim kinkwada, idinagsina kayo. Basta, aga-agaw kayo. Traidor kayo Ninong. Welcome to Jenna Almoida Drama. Oh, honey. Di ka kadi payagawid. Kunab nga agawid ka ita. Kakapsutak mitay niya. Maulawak. Kan medyo nasakit ti ulaw. Makabakbakwara. Ha? Apa yun nga ay? Diyak manam mo. Diyak maawatan ti bagik Anselma. At ang sama manggamgamod kanyak. Anya? Kinwan gayam. Asino dagita nakadisplay aladawan ti lalaki dita ditingyaw. Itay ko pa ila abigbigbigan no asino dagita. Maliplipatak la damagay. Kakabsat mo ka di dagita lalaki. Ha? Ay, saan? Awan lalaki akabsat ko. Pasig kami ababay. Dagita upat na lalaki kat isuda tinagbalin nga asawa. Natay da amin. Kanya, no kasta, namin upatan anabalo ka. Wen, oh. Apa yan nakigtot ka? Kwa, awan, agawit ak garuda yung tanay. Yan tabi na namin ang kanya balay. Ikarigatak na agawit ang Selma. Kano ka nga rod manin nga umay dito eh? Kumpurme, makitang tao. Apay nga agsakit ka matan, pare oh. Anyat napasamak kan. Yun nga round. Diyak mo. Dan samit mga asing kanyak. Kayong kagpa-check up pare. Amangan mo no anya daitan. Agpasukon kan na ijay nubiam. Sanan? Sinaak de jayang. Upat mo igaya man tinagbalin nga asawa na. Natay damin. Anya? Mga no sumarunuak mo eh. Kaya't kumibot kang biyag Isun samit kag sakita ka. Tamarugrug yanan ti papatay ka. Iswasin na akong dadya babalwan. Manang Biyana! Hello kagayam, kumusta kayo? Makablawan kayo amin itinaragsak nga orasyo nga wan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pagyamanak manan, tikanayo na pa ng subsubaybay, wano pa ng tartarabayo kadagiti amin nga uploads to gayamyo, abiyag ti tao a drama kan manang biyanang a drama. Kaya ti tayong tengaruden danggan ti part 29 compilation, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Manipod ka ni Kabsat Baldo sa napod no nagan, tintay patangatang drama ita. Dear Manang Biyanang, naalas ka no ti ugali, kasta ti kanayon nga ibagani bakit ko kanyak, tangamin at dagagum ko. Kat ultimo dagiti anak ko, imotak ida. Katap no mawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Baldo lakay,
Apay no itagtan ti tawid dagiti anak ta. Tapno adamot pagbiyagan da. Masyanak ngamin kadakwada. Tamanipod nagpamilyada ka. Marigrigatan damot ngag sa politika nanda. Ket basol da. Apay ngamin akong di pamilyada. Ket awan mo't gayam lam namaan da pangalaan da itilamutan da. Kadi mo ngamin kaya tatrabahon dati daduma adaga tayo. Bukbuko da ngamin na trabahon. Kabailak atrabahuan nga urawan kadwa. Di kayat ko asawan, pagtitinulungan tayo kadagiti anak taaso kayon. Tapagbibingayan tayo mo't ti maapit. Ay, saan? Agsapul na iti sa bala pagtrabahuan da. Saan da mang namnama iti daga tayo? Tanay, si bibiyag tapay lang. Datate rumbeng amang sukay ka lagijay. No saan da kumaanak as asawa, di kadwata kumapay la ida dito'y balay. Ay, hanyan, tikas ta nga ugalim. Managing bubukod ka nga ama. Kaslasaan mo nga anak dagiti anak tayo tikas ta pa nagsasaumay. Agingay ta, saan nakasigurado? No putot ko dagijay no saan? Naa, aday ta ka manan. Kasta manan ti bagamaon. Manipod babasit dagiti anak ta kasta ka na yung ti bagbagam. Pagatapan nak nga dalalakik iday kawamay. Anyat amok ngay. Karuprupam to pa dagiti duwang anak ta. Ngam kasta pa'y lang ti bagamay. Nagala sa panagpampanunaw. Narigat agtaltalek susi. Basta dakkel ti pamatik. Anasalis siya anak iday. Ije na tayon akong parek. Ayagtal na ka. Tila lawlawatem. Manon adikada tinapalabas. Ngam di mo pa'y lamapuna si ti panunot mo day ta nga atap mo. Agat atap kalat ta iti angin. Nga uray laklakayang kan. Ne, apay akasta tila nga yung nga imay dito'y balay nanang. Kasla nagdagsan ti problema yung. Nabadtri pa kay Jebalay. Apay, nagapa kayo manan kini tatang aya. Ay, makapasuron dya amayaw. Tila'y pagpabasol na kanya kajakmat aramid. Addan sa bagbag kina. Sa bala talaga ti ugali na. Apay manan aya. Kasanaw, kanayon na nga isider ti kadat lalaki kano di ka bubingan mi pailaan. Di na paila mapuna si ti panunot na ti atap na. Nga mangan kano no saan na kayo aputot nga gabsat. Anya? Una yan ni tatang. Lakay, kan bakit kayon? Ngamday tapay lang ang tibagbaga na kada kayo? Huwag nga roda, iso masursurunak. Ang amawan kinapuno day dyan nga ipagpabasol na kanya kanak ko. Wen, nanang. Di kay madanagan. Tanairwam kamin kini tatang. Manipod ubing kami, kastan timang mangagmi kini Jimmy akabsat ko, ngay bagbaga na kada kayo. Tunggal aga pa kayo. Iso anarwam kami, nanang. Ay, nagagat no nagagat, dya amayaw. Ngam no sumro ay natilay pagpabasol na kanyak. Iso ang masurunak. Ala, paspasensyaan nyo lat na nanang. Panunutin nyo latan, apasat ti panaglakay na ti kasyengar aramidan na. Isubli kong te binulod ko ida bagasyaw manang Risa. Apay, addan bagasyo, Jimmy. Addan manang. Inggatang ko tayo naglakwak iti mais amulam eh. Ala nga rod, apag iso. Maibibos mo tantay bagas mi ading ko. Ay, nagriga lakit ti kastoy abiyag tayo manang. Awan mag ngayon pagmulaan iti natanggan prutas. Tapno adda kumamot mailakaw. Nagbasay ti mulmulaan may alote da katugangak. Uray da kami nga rod. Agsapsapol nga rod nila kay ko iti abangan mi adaga. Tamulaan mi kuma. Ngum awan mo't mayat nga agpaabang iti daga na dito lugar tayo. Awan kanot sukayendan no ipaabang da. Ay, nalawa di daga tatatang. Hindi na mo't keta makimula tayo dyan. Ay na, amumot ng tugali di amata, Jimmy. Kaya't naabukudan tikita di daga. Baybayan talatan. Narigat akong kontraan ni tatang. Apay nga taakas jay ta amata manang. Kaslawan pa kibiyangan na kadatang anak na. Yala bagbagi na ti pampanunutan na. Panunutan talatan, apasat ti panaglakay na ti kasdi nga ugali na, ading ko. Di mo gurguraan ni tatang tamadi. Ay, makabanlog mo ti agarado.
Kahit kabalampay. Ibagam no di mon kabalan, tagpatulong kan kada Jimmy nga anak taken di asawa ni Manang na. Ay saan? Aginggat si Bibiyagak. Siyak lang, timang sukay iti dagata. Urayin da matayak, sa da masublat jay suksukayak. Naglalay nga tanangay, agsalukag damot kap ngumadanday ti sanikwa. Baldaw. Gapo iti kinagagat ko, iso anagatang ko nagidaraga. Saan ko at tinawid nagijay ka nagitidadakil ko? Gapo iti panaggagat ko. Panaggagat ko na mat Tatinultulungan ka mat ida nagtrab-trabaho. Anya mo la tinaytultulong mo ngay, susi. Ado nga amang tirigat ko. Iso anadantay ti kasjay kalawa ti daga. Bunga amin tilingit ko dagijay. Sa ita, laklakan dalaan nga alaan ti tawid da dagitang anak mo. Uray ko ma, no sigurado aputot ko ita. Kahit aking putot ko makadakwada, no sana si ka. Mangrugi ka man ako nakaon. Kadjay na tayo na kumparik Kanayon nga umay dito'y balay na di paripitong. At daawit na nga arak. Kanayon nakabartikan. Tagayam at sa bali a plano na. Plano yu adwa. Tano na bartik akon. Gundawayan yu matan tagaramid iti saan amay parbang. Nagrugit na talaga ti panunot mo alaklakayan. Aminam nga minan susi. Agin didi ka pa ilaang. Mapakawan kamot kat no aklo ng tagpaisaw. Ayawan taklunag, tawam mo't kinapudno dagitang ipababasol mo kanya. Adda, mabaing kala siguro ang mga klon iti amin. Iso adyak ammo no ikak iti tawid dagi dyan nga anak mo no saan. Tasan mo asigurado no putot ko idawan no saan. Pagdwa-dwa ang pailaputot mo idakat imala dalawunay kang ka. Inalada tinalawa mo ging mau. Tidak kalamatam. Kantilugpap nga gung mau. Ni, uyawan naksamot susi. Saan kang uyawan? Ibagbagak lang tagpaisaw. Karuprobam lang ardag dyan naktan kastapay latisawam. Di nakman pagbalin na nalalaki raw. Tauray no kasta tarupam. Kanday taugalem, inananusan ka. Nagbali na ka na punong asawa kang kabal daw. Aho! Kita man dyan lapayag da. Nagdadakal. Nagdakal ti lapayag da iti kumparet. Iso timalaandasan na siyak. Diyaka mukhang ka. Di ta ka manlangan. Jimmy, lakay. Ninanang matyaglot-luto iji kusina. Uy, tapi manaw manan iji balay. Apay, nagapadamanan ka ni tatang. Suman na ukan manan ni tatang. Iso pinanawan na. Apay mga minakas di ni tatang mo. Tilay sidsidir na ka ni nanang. Kanasingpa mo ni nanang. Jackpot siya na maaramid na timang lipot ka ni tatang. Uy, nga ron Sa bali kami na talaga ti ugali ti amami. Manipod ubing kami. Kas giant style na. Pudno nagagayt. Kanun saan anabisyo. Di na pa'y kabilan ti nami. Ngamdyang iwat na tayo ti problema. Narasaw ti pa nagsasauna. Kan managatap. Ay, kaasi mga ron ni nanang Imbak-bakit na ti pa nagkonkonsumisyon na iti sidong ti amayong. Uy, nga ron Iso nga adayo, tirik namin ginitata. Naunod, idubing kami. Kanayon na kami abugkawan. Basit lang kang malimigin ni manang ko. Bugkawan na kami. Di minarik na, ti panang ipatag ti maysa nga ama. Bakit? Talaga akit di nga agom day nga asawam ama ng susi. Naagom iti daga, pati anak na, imutan na, gapo iti kinakamrod na. Ay, jak amoy ti tayo dya bayaw mo, Elsa. Madlaw adinan kabailan aso kayon ti dagayaw. Ngam ikarkarigatan na pailaeng. No idi kapigpigsaan na, wen mabalin. Ngam no itatalakayan ay sos marigatan nun. Kimutong pa'y ngarudan. Kunak nga ron nga itadnan ti tawid dagiti anak may. Tanda mo lat tamabati para kada kami ngam di na kayat. Wen ngarod manang, kaasi mo dagiti anak yo. Marigrigatan da. Takasano, awan mo't daga asukayin da. Tadi mo't ibingayan ti amada. Ay, jak mo nga ron no kasano ti pamaya ka mang kumbinserita sa wakading ko. Urayan niya ti bagbagak, di nakmat ipangag.
Ibagam, adi na maitugot ti sanikwana numatay. Ay na, imbaga kamin dagitan. Nga mawan latta. Natangkan latta ti pangedeng nakabagays. Jimmy, ading ko, amang ano kayat mo ti agabroad? Sumurot ka kinibayaw mo amapan agaplay. Ha? Una. Kahit kula unay ama na. Yung kwarta ti problema. Awan aramatag. Agsapsapol da pa'y iti kadwa nila kay ko nga agaplay. Di kasinsin nila kay ko ti agsapsapol iti aplikante. Nangato nga minti saad na iti pagtrab-trabakwan na ijay abroad. Kastaya. Alaman nga ron mana. Kahit ko Kitno arapahap ko ti maka-abroad. Kwarta lang amin ti problema. Tawan mo pangalaak manang. Isuda ka no ti makaam mo iti amin. Bayam tay bagak tokin nila kay ko. Taagkuyog kay tong agaplay. Dede. Ay sos. Lumamwag magaya man. Ay, nagsapa ka na bimangon lakay. Kanya nasapa. Naladaw pa din Di nak mo iriniing. Kunak ariingin na ka masapa. Nasipngot pa'y laan. Masapo lang marugya akong tagmula. Tapno malpas ko dyan mulmula. Kumangang kapay Inton aldaw ton. Sayang ti oras. Sige, papanakon. Nasakit man ang tiyan ko Apay mo na ito'y atyan mo. Agkarasakit. Kasano adag sakit. Kataglablabas ka matitibisin. Di ka pa'y mangmanganan no daduma. Ay, manaktak mo nga min dahi tapan na nga ni ti trabaho. Imbis nga do ti malpas ko. Barang makatsambata iti naging presyo tinatang. Di mo ibusor ti bagim iti trabaho, lakay. Kita man tayo suram na'y, nagkutong kan. Apay numanangdan kalaangan iti kadwang agtrabaho di talon. Saan? Sayang ti itangdan. Idulin talangan Manangdan ka itag trabaho. Kalpasan na. Sinsinanto mo ila ti trabaho da. Luge, tigas na. Di ka mangarod matulungan, tanay nakapsutak mo tin ngagtrabaho. Nalakaak mo tin na mabanog. Kabailak mo kide. Nga oray si siya ngagtrabaho. Nalakalang da ita. Hello Jimmy, kumusta kan dita abroad? Masaya at bagay. Naging Christmas ng disuldomi kin ni Bayaw. Ay kastaya, wow, kanasayat nga ron, ano kasta? Agpawitak man ng bigat bagay. Inkanto gumatang iti materialis. Agipatakdertan iti balay tayo. Ay na, nagsayaaten lakay. Kamaudyanan na, makabalay tayo matlangan. Saan ta na makipagnanaad ka dagiti dadakkel ko, Jimmy? Un bakay, ikararagtaan na salon at pakanayon. Tapno napigsatan at nagtrabaho. Nang runa kanya. Wen lakay, kasta ka na yun ti karkararag ko. Napintasan ti balay yung arisa, anak kaw. Kanadapay lugan yun. Wen nga rod nanang, uray da Jimmy. Gimatang dan itilugan da, idinalpas di balay da. Ay na, maragsakan na kunay para kada kayo, anak ko. Ti amok nga rod katag na nayon ti kinamaragrigat mi nanang. Ngam kala at matan ti iduduras ti biag mi. Nasungbatan ti kanayon nga ikarkararag mi kinilakay ko nanang. Wen ay nasapay ko matagtultuloy ti kasta pa nagbiagyaw. Kat uray no pimbintasan ti biagyaw. Agtalinaan kumalatta ti kinapakumbabayo anak ko Di ka ito kumagbalbalew. Saan to ang mapasamak dayta, nanang? Rombeng lang agyaman da kanyak. Nagijay nga anak mo susay. Tapay manan. Andaya in tulong mo kadakwada. Iso adim moras ti panagbiagda. No saan aga po kanyak? Saan da ngagpursiging agtrabaho? Imbag tadyak imbingayan ida iti sukayan da adaga. Naka-abroad da nga ta. No addadalaang ditoy nga aggamgamulo iti daga. Iso adakkel ti utang da na imbag anakam kanya. Siyak tinang pwersa kadakwada. Tapno agpursigi da nga agpabaknang. Kahit anyat planom iti sa nikwata ngay.
Kaano nga itad mo ti pan nakabagi dagiti anak ta adaga? Lakay kan, di mon kabalan na trabahuan dagijay. Wen, alain dan titawid da. Ngam, bayadan da. Nga, apay nga ipabayad mo katawid da nga road. Ba nang damutteng, kabailan da na bayadan da ita. Uray ilaklakata ti preso na, tawan mo't sabsabali. Anyaman da ita pampanunuta mon baldaw. Kunak man no nagbalbaliw kan, nga misumulat ta ti ugalan. Agturay mo lat ta ti kinaagum mo. Apay ayakas ta ka. Ketbak nang dangarudan. Tulong damutten akadataan nagandak da. Iso abayadan da, titawidon da aldaga kadata. Nalakalaang, ti panangilakok ititawid yo anak ko. Uray, i-half the price kon, tawam mo't sabsabali. Pasensya kayo na, no pabayadak titawidan nyo. Sana bali, tanapintasen ti biyagyaw ngagkabsat. Dadakkelan, jay balayaw. Kanadapay lugan yaw. Adrapay ka no, nagatang yun adagayo. Pudno aya. Wen tatang, adain lako da kada kami adaga ijay abagatan. Oray sak tatang. Adamot nagatang ko adaga. Ngamsan unay analawa. Imbes asabali ti paggatangan yaw. Da kami laen tatulong yumot tanggara kami. Tapno may patarimaan mi mamut ti balay me. Tanig, di pa'y maripiran. Sige tata, agpagatang tayon to iti materyales. Tay patarimaan yun ton ti balayaw. Sige, tapag tinulungan mi kini Jimmy ti magastos para iti dayta, tatang. Ay na, alaman nga rod anak ko. Ay na, kabaudyanan na. Pumintas mo't lagan ti balay me. Agure kayo. Anya dayta? Isaon, ti bayad ti tawid yaw. Wanaw, sa bali pa iti itadyo abayad ti daga nga ipatawid ko kada kayo. Kat uray sa bali pa'y dayta, tatang. Nasayaat nga raw, no kasta. Kahit itid mo nga rodan na ti dagatawid da, tabinayadan dan samot tanday jay. Jak amo ano bayad da day jay, wano intad dalaan. Tanya kumangay, siningir mo nga rodida, di bayad da day jayan. Di da mo lamasang agamulun jay daga. Iso ahabang si bibiyaga. Siyak pa'y latimang gamulo kadagi jay. Anya, kunak man no itid maun, isa pinabayada maun. Saan da nga rod amasango? Sayang no mabakante. Mula akpay Isupay ti mapaglakwan ta iti maimulay jay. Baknang da mo ilangay. Saan dan ang pagan-ano tagtrabaho iti daga? Tsaka mukhang ka. Nagrigat ka kasarsarita. Di maamo ti mabagbagaan. Padalusak ti intero adaga tatamulak iti nateng. Anya, mula amamen. Naglawa. Kabalam nga raw. Wen, manangdanak iti uray maysa wano dua katulungak. O sarag ti kwarta nga intag dagiti anak ta nga imbayad da iti tawid da. Ket nagkurang da jay, umutang Di ka lamabutang agutang-utang. Sana bali ata mabayadan mo. Kadwag tagmula. Tapno adunto ti maapit ko. Naglawa mo tanjay minulaan mi tatang, nanang. Ay, huwag nga roda. Nagdakkel ti puunan na iti dayjay. Gasot-gasot aribaw. Imutang pa'y kiidia. Nagdakkel ti utang na. Anya, apay asaan anang ibaga kada kami. Apay nga imutang pa'y laang iti sa bali. Ay na, kundi pride mo ta dya mayaw. Kabalan na kanutag diskitar iti kwarta nga oray sanyo nga ikan. Ay, anyan ni tatang. Nagalas ti pa nagpampanunot na. Laklakaya na di agbalbalew. Ay na, nagpagsamat ang titudo bakit? Kasano na ito yan nga Anya nga ron nga kada bagyo na. Ay na, awanin dagiti mulak. Nadadahil dami na Kasano nga jay puuna. Sapay dakkel ti utang ko. Makamu ka? Tulungan nakbat agag panunot iti solusyon susi. Anya taramidan ta. Ingkatungkalan, nagijay mulam. Atlusan na madadahal. Sagay sa matungkalan. Nagkunang amin kang agmula kay tikas jekado. Problemam daytan.
Kasano nga ay paribal daw. Agbayad kan atanay. Kasapulak mo't ti kwarta. Awan pa'y nga rod. Nabangkrap mo't jamulak. Ta dinadaal ti bagyo. Awan bibiyang kaw no nadadaal wano anya. Basta no anya titulagan ta. Iso titong palan ta. Inikan kan iti pawayway. Ngam awan matlat ta. No di ka paila makabayad. Nasaysaya at lang nga idarum kan. Ay, kwa. Sana kababay ti may darom-darom. Agbayad kang arudan Awan ba nga ron pagbayad, kumare? O di na dumadagam ti pagbayad maun. Day talaang ti amok a solusyon day ta, paray. Yeah. Awan na ramidak no di tinagtungpal iti kayat tinakautanga. Mabainak met ngaminan nga umasidag kadagiti anak ko. Gapoy iti nararamid ko iti kalabas. Awan metla tinagmamaayan ti inagumak adaga. Ta iniinot metla na ilaklako. Ta pinagpapaagas ko ta nakaptanak itagduduma asakit. Kat ado aleksyon tinaadal ko iti daytoy kapadasak. Kataging gangarudan titoy. Tuy gayam mo baldo. Alaga gayam, di tan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos, para iti script ko niti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaimot lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, God bless iti tunggal maysa. Hello manan, kada kayo amin, manipod ka ni Kabsat Paula, sana po na nagantintay idarama ita. Ngamsak pa na, welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ken makablaawan matan, Da Rodrigo Garcia, Daisy Garcia from Samantha Faith Garcia. From Muñoz West, Rojas Isabela. Ni Glide de la Cruz, ken ni Edwin Calago. Kastimanti ko na ni Kabsat Paula. Dear Manang Biyanang, ada kakaiso ng anak ko kat ada natalgad at trabaho na. Tunggalag sweldo siya ti pangtadan na iti sweldo na tawan pa'y mat ngamin asawa na. Nairwa makitikas tang estilo ti panagbiag mi iti anak ko. Isa na ikawaak iti imbaga na nga dan nobya na kat kayat nan ti mga asawa. Numabalin jak kayat takasanon ti sweldo na no adanton asawa na. Ta sigurado asanto na siya ti pangtadan na. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Talaga ka di adikan malapdan danay. Mga sawa ka na talaga. Ubing kapay mo't ititawon mo at 30. Ngumapay ayang agganat ka mga sawa anak ko. Lumakaya ko ni tikas tatawin ko nanang. Kaya't kumutun ti madan iti bugod ko a pamilya. Di kagsangit ananang. Mabalin mo pa'y nga ibabawi tinatulag na kasaryukin ni Emma. Agbabawi ka na ko. Apay adiyo kaya't ang mga sawak nanang. Apay diyo kaya't timadanda po ko. Kaya't ko ngam saan pa'y ko mga ita. Sa anak pa'y anak kasagana anak ko. Di kay madanagan. Tanasimpet, diagbalin amanugang yo. Nga ta. Ang mga no agin sisingpet laang. Kan may sa istambay mag. Awan trabaho na. Jay kumangamin padam a professional at inaramaw. Anyamot day jay ngay. Online selling, ti trabaho na nanang. Awan latamok dita. Kampay idilaang mata. Tapno mako na nga dapagsapulan na. Ngam kinapudno nagayam. Kat nagbasit ti maganganan siya na ijay. Nanang. Ay, uray di ka kumamangas asawa anak ko. Awan ka dwa kun ano mga asawa kan. Di kay ka di madanagan. Ta saan da kayo apanawan dito'y balay? Promise anak ko. Dito'y kayo nga agnaed it agbalin nga asawa. Uy, nana. Promise. No kasta, ijayan balayo ti pagyananta, dane? Apay
Apay, di mo kaya dito balay? Di ta kumapay panawan ni nanang, takasimot Emma. Nagpakpakaasi ngamin, adita panawan. Iso nga ijay pa'y balay ti pagnaudan ta. Wen ano iso? Si kati matungpal ta si kamat ti lalaki. No siya kakapas pasurtak lang kang ka. Agyaman ak Emma, saan ka narigat akasarsarita? Windanay, talaga akas ta tagasawa. Masapol nga agkasundo ta, tapno maiwasan ta taga pa. Wen Emma, katagyaman ak, taman nakaawat ka nga asawa. Nay, agluluto kay magkaya man nanang. Wan, tanagladaw kagayam nga gririing. Imbes nga ilutwam iti kanan na di anak ko. Saan mo? Ay, sorry nanang. Ngam, nasapa pa'y magkidi ah. Anya anasapa, lumawagan ni. Mabiit ti oras itan. Mala, aglisi ka dito. Taidadangak iti pagdigos di anak ko. Tapno saan amaladaw ng trabaho. Ay, siya ko nanang. Ay saanin? Siya ko, tamangan no isuntukit dit isidsidir mo no kwa. Mala, ingka ituloy ti maturog. Tay siya ti mga sikaso iti anak ko, Emma. Saan ako na makaturong nanang? Aglabak lang arudan ah. Jay kawas mo lang tilabaam. Talabaak to jay kawas mi nga gina. Agwalisak pa nga na nanang. Ay saanin? Siyakton ti agwalis no madamdama. Ingka kidi agtugaw ijay salas. Agbuya ka iti TV. Agsikawil ka. Amangan no kayat mo pa nga itimplaan ka iti gatas. Wano ka pen. Tapno ma-enjoy mo ti agbuya iti TV. Kayat mo, ah? Ha? Ay, ni? Saan mo to na nanang? Ato yan ti kape, manak ko. Intimplaan kan. Kan inggawan kan iti kanam. Wan? Ay na, baybayaan nyo na ni Emma ti mga ramid kadagita nanang. Aginana kayo kitde. Baybay anak ka dila ang anak ko. Pagrebengag, kan pakaragsakak ti mang serbikan ka nga anak ko. Bayam ajay asawam ti aginana. Tamadlaw mo't asaan ana iruwam iti trabaho. Nairuwam ni Emma iti trabaho. Nagagot day jay nanang. Basta di naklapdan ang mga sikasukan ka anak ko, wan? Pakaragsakak day to, ingar aramida. Nay, an-anwam day talupot, Emma. Punasa man nagayay tawa nanang. Tanay nakataptapok mutan. Ay saan? Di mo pa kibiyangan dagijay. Sakton timang punas ka dagijay. Anyalangan nga tiramidang titibalay nanang. Paritan dak mga gumura dito eh. Kasano nga matulungan kayaw. Ultima agwalis, di yung makaya nga agwalisak. Kanuragin naw, di da mapaginawan. Ingka ki di maturog. No di ka makaturog. Ingka agsik kawil nga agbuyay ti TV. Bayam asyak ti mga sikaso ijay anak ko. Na nakairuamak ti kasta. Ay uwang nga ruda, makamu kayo nanang. Uray kasano tayat kong agtrabaho, di da mapagtrabahuan. Agungat kayo mag. Ay talagang agungutak, nagpilit kang agtrabaho, Emma. Basta agtugaw ka laang. Alaom di dakkel apayabyab, taagpayabyab kang agtugaw. Agsenyorita ka laang dito'y balay, Emma. Nay, apayasan mo akadwa di asawam. Nagawid dito'y balay ngay anak ko. Wala ta, adda trabaho na. Awang marami di jay balay. Makaburing mo tagsiksik kawil lang ijay. Makabanog mo tagsik kawil lukwa. Anya, apay, magsiksik kawin lang, tararamida mi di balay na katungangam. Di ka tumulong iti trabaho ijay. Saan mo takayat siya balayan yung agtrabaho ak tatang? Ultima ginaw, di na ipatrabaho kanyak. Kunana mga agsikawilak kanulang iji salas ng agbuya iti TV. Wano agsilpon kas jay. Anya, oh, imposible mo day na. Ay, naposible, tatang. Kaya na siguro diya balayan nyo, ah. Iso di nakpagtrabahuan. Naimposwan mo lang at atikas tingar aramidin na. Amangan mo no, tis-tistingan na ka lang. Ape kumatistingan na, pailang kasawa na kung diyan na. Amom lang nga ya. Ay na Emma,
Ore kas jay ti bagbagan ni abalayan ken ka. Agdisnodo ka latang agtrabaho. Tumulong kay ti trabaho ijay. Takababay, nagtugtugaw ka lang ijay. Di nangarot kaya ngagtrabaho, akmat. Iliblibas kundo, petagwalis no na duma. Kaya nang ngamin di abalayan nyo, tatang. Man utikas di katugangan. Lab na ti manugang na tapagsiksik kawilan na lang. Nay, Mari Paula. Si kamam magtagwalwalis dito parangan yon. Kalkalpas mo sa naglabay tay. Day, si kamot gayam Marigarda. Ay, man, tani. Awan mo't katulungak ang mga ramid kadagita. Anya, apay di manugang mo ngay, di nakatulungan. Awan am muna day di trabaho. Agboya iti TV kan ag cellphone laeng ti trabaho na ditoy. Na, apay ngay. Sadot ay di manugang mo kumaray. Ay, perme. Super sadot. Iso siguron ti kasadutan kadagiti amin asadot. Ay, na yan. Kasi mangarod ni Dani nga anak mo no nakatumpong iti sadot nga asawa. Wan nga rod mare. Iso asya kun ti mga aramid iti responsibilidad ko mati asawa na kunkwana. Kat no trabaho kamin mare. Agluto, aginaw, agdalos kan aglaba. Ay, madi ati kasta. Bagam aji manugang mo. Ay na, no adda panunot na. Uray saan abagaan. Agdisnudo at umulong. Ngam saan mat, boy-boyaan naklaang agtrab-trabaho. Anya? Kas ita, aday jay salas ngagboy-boy iti TV. Uray ing kasiripon mare. Nakasikawil ijay. Nakarelax. Senyorita dito'y balay daya babae sika. Ay, no siyak takin manugang kunkwana saan ngagbalin ti kasta. Baybay aklatan. Nasing petak ngamin akatugangan. Iso ajak apapaan di manugang ko. Nga uray nakasadsadot. Ipagpagapok ijay anak ko, kumare. Dani anak ko, umay kamanganan. Anyan ti masidalanan? Ay na nagpaksiwak iti karpa ken bunog. Insursurda nga inlako itay dagita. Apaw, nagimasay. Kahit ayan nga'y di manugang nyo. Umay tulatan numabisin. Nabsog pa'y siguro dayjay. Tanagado ti kinan na itay amais ken suman. Nagluto ak ngamin iti suman itay. Kat ado ti kinan na. Kastaya, ay na na. Apay nga adiyo pagtrabahon ni Emma dito'y balay. Baybayaan nyo nga agtrabaho. Tapno aw matulungan na kayo. Ay nadyak kayat ti agsao, Dani. Taamangan numasair ti rignam. Ngam nadlaw ko ngamin asaan an nairwam iti trabaho di asawam. Kaslasin sinan amin at trabaho na. Iso asyaklatan ti mga ramid kadagita. Kanadlaw ko, talaga nga dasadsadot na anak ko. Ha? Mangan takit din. Mangan tulatan di asawam numabisin. Nagswildo kan, Danay. Naibusan ti karga ti Rafe. Un bakit? Mabit lang. Mabit lang, Dani. Siyak ti pang tidam iti sweldo manak ko. Ha? Yag mo day ta. Amo, Mema. Siyak ti mga arame di ti pagrubungam kas asawa. Siyak ti mga asikaso kini Dani. Siyak amin. Ultimo brief na. Siyak ti mang lablaba. Iso asyak nga ro ti adaan karbungan amang igam. Wano pang tadan na iti sweldo na. Nanang. Agudwa kayo lang kini Emma iti suldok. Ay saan? Siyak laang ti pangirimitam iti sweldom, Dani. No asino tagrigrig at ang mga asikasukan ka, iso ti pangtedam iti sweldom. Ha? Siyak ton, tagpalingke, taamok dagiti gatgata nga kanak ko. Tano ni Emma, ang mga nudi na maibudget ang naimbag ti kwarta, madlaw ngamin agastadura. Ha? Kantap no ibagakan ka, anya, Emma. Idi barupay to'y anak ko. Talaga asyak ti para igam iti sweldo na. Iso apang nga asim, tadi mo pilitan ni Dani amang tad iti kwartakan ka. Ha? Apay nga yakas jay mo ti bagbagan ni Nanang, Danay. Ala, paspasin siya am natakuman ni Nanang. Di mo ko matutupan.
Tapnusan kayong agapa. Habang bumaybayag ta dito iniinot mo ta na makitkitak. Wano mamamwak tagpay nga ugali ni nanang mo. Plastik mo gayam. Ingrata pa'y. Ha? Kundi ati pa kanyak no kasi ngagtrabaho ak dito'y balay. Gaya man da sa balay plano na. Kat si kamat, apay nga ngayon mo amin nga swildom kang kuana. Alala. Sana bali. Ano sumaron nung agsweldo ak manan. Bingayak to na sigod ti sweldo. Tapag bingayan nun to. Syakit di ko matinumero una pang tadamit ti swildom tasyak ti asawam. Apay nga makisingsingit mo di inam. Ala, bayam takasaritak to ni Nanang Emma. Apay akasta ka itanda ni. Saan ka mo't asigod akasta Awan mo't apulos reklamom, no itad mo kanyak iditi sweldom. Nanang, Apay, sugsugsugan na kanya asawam. Manipod ng asawa ka, kasta ka mo't tan. Nanang, sa bali idi baruak, sa bali itan. Adan asawak, isorong bangla ati asawak, ti bangigam iti swildok. Apay, iso ayati mga aramid iti pagrebengan na kas asawam. Saan mo ta? Siyak amin ti agluto. Aginaw, mangisaga na iti kanam. Pagdigos mo, pagsukatam, kanamin nun. Iso asyak nga rod ati rumbang apang tedam iti sweldo manak ko. Nanang, Papanawam laangan ti asawam do kasta ti ugali na. Reribok lang day ta babae iti relasyon tangagi na. Ibaga may asawam, talumasin kayo lang iti pagnadan anak ko. Narigat ti kasta. Ada makibibang ka na kayong ag-asawa. Nagmadingarot ti ugali tayo nga balayan nyo. Isu gayam nga pili na trabahuan dagiti trabaho kay Jay. Agpakitang gilas gayam ka nila kay ikaw. Tapno iso ti pang tadan ni Dani iti swildo na. Aha, bolok nga style. Padasim latangay singasing kinidani timbagak. Nasaysaya at nulumasin kayo niti pagnadan. Tapno maramid yu ti kakayat yaw. Narigat no na kabalayo aman nakibiyang anak ko. Talaga gayam anapat patagday tang asawam ngam siyak nga inam. Agasam day ta, panawan nakpay gayaman gapoy ti day ta babae. nasaysaya at nulumasin kami. Tapno ang mumi, ti addaken awan kada kami, Nanang. Kat kasano ak nga rudan no panawan dakon. Di kay madanagan, taikan kayo iti pangrugyan nyo. Ag-business kayo. Makamu kayo na niya business ti kayo arugyan. Tapno adda pangalaan nyo iti pagbiagyo. Anya, Kundi kay madanagan. Ta, kanayo nagtutimang sarong karkada kayo diti balay. sige nga ruda. Manuaya titid mo apagpuunak. Nayunam nga ruda, tama nga no agkurang. Una nang. Anyat plano yung business aya. Kwa, uray sari-sari isturlatan Kan aglako ak iti agdudumaan ateng. Prutas kan ikan kas kada karne. Mayat dito'y sango ti balay, tadalan dito'y. Kan ado ti lumabas. Ado lakit di ti gumatang. Sige, matungpal ti kayat yaw, Nanang. Hay, nagpintas kan, Paula? Ha? Ay sus, apay apawlakon ko ng matlatan kanyak si Kaprimo. Uy, tanabayagan nga agayatakin ka, Paula. Ha? Agtal na ka man. Di nagpaglulukwan si Kaprimo. Saan man? Inlimod ko ti panagayat ko king ka, Paula. Agtal na ka man. Labas-labasan nakla idi. Di nagtupay pampansinin idi. Sa itataad dan istor ko apagtagilak ko. Saka kundi aram kanyak. Daytoy samot istor ko ti almanang primo. Eh, saan mo ta? Nagalas mo ti pagkitkita am kanya akong, Paula. Basta, agayatakin ka. Sapay ko ma, tadda ti pan na kaikarit di tapusom. Please, love me too, Paula. Danay, nadamag maun. Tay, Di maipapan ka ni nanang kan ni primo akalugaran niyaw. ha? Apay ni Primo Emma? Agar-aram sa kano ka ni nanang. Katkasla ko na nga inaklon kano ni nanang kaagab-kabalaydan. Anya? Kat isoda kano tagbambantay di istor ni nanang. Anya? Ni. Kasano ko maana pasamak ti kasta?
Posible. Kasla jackpot siya natutupan ni primo ni nanang. Ingkan to damagan anog pa iso. Tapno man pa nagnagam tagwarwara sa damag. Baybay andak iti kayat ko nga aramiden, Dani. Kasapulak ti kadkadwa, tapi nanawan dak nga ruden. Iso nga inaklon ko ni primo. Nanang, sigurado kayo nga iayatan na kayo ni primo. Wan, inaram na nga rod no di na kay ayatan. Ala, makamu kayo nga rod nanang. Ngamsapay ko ma, tag nanayon ti kinaragsak yo. Sapay ko ma, tadin tagbalbaliw ni primo. Nasingpet ko mga rod akanayon kada kayo nanang. Dahito lang ti kita ti store mo itangal daw, Paula. Una, tabasit mo ti customer ita. Sapay ka sa pulak ti kwarta, Paula. Kunak no at dama itid mo kanya. Ha, Apay no, inka dumawat ijanak mo. Awan pa'y mo't anak da. Iso asigurado nga da kwartada. sige nga rod. Mano ayati ka sa pulang primo. 5,000. Nung awan, uray 2,000 mo isaw. Kalayunin yun ti dumawat iti kwarta nanang. At datingtad ko apagbiyagan nyo. Apay, pangipipanan nyo iti birok ti istoryo. Manumot la ti birok na ngay anak ko. Basit. Umanay no saan kayo anangalay ti sabali apakanan nyo. Ha, Imbes na makatulong ko man ni primo kala kayo. Saan? Tana inayon mo't apakpakanan nyo. Isun samatan ti papapanan ti daw-dawatan nyo akwarta nanang. ay saan mo't Lading itag, ngam awan maitad ko. Nagbalin ka nga minan nga imot. Manipod ng asawa ka. Imutak no imutak, ngam pasensya kayo. Noad na maitad ko, pagyamanan nyo. Ngam no awan, pasensya kayo nanang. Anya, No kasta? Saan ka nakadawat iti kwarta? saan? Tawan ka no kwartada. Nagartista ka kuma. Imbagam apagpa-check up mo. Imbagam kuma masakit ka. Saanan, mabain akon nga agkarasubli ijay balay da primo. No kastamot lang. Agsinatan. Ha, Awang gayam maisuportam kanyak. Di agsinatan. Anya pilaga pong agdinatangay. ay, talaga arumwaran ti kinapod no primo. Akwarta laang ti kinayat mo kanya. No may karim lakid di masuportara maamin ang kasapulak. Sige. Saan ka sinaan, Paula? Sinaanak no sinaanak, primo. Naumaak matankan ka. Tunggalag sao ka, kwarta. Apay, anyat pagkunkunam kanyak, agubog iti kwarta. Ega, agsinatan nga roda na. Wan, sa anak ang mabutang. Pumanaw ka nga rudan. Kat ibatim dagiti ginatgatang ko at chinilas, pantalon kan t-shirt mo. Kan uray ta kalugong mo, ibatim. Uray kukwamon tabrip mo. Ala, agawid kan. Pinapanaw ko nga rod ni primo tanauma akon iti ugali na. Nawan maitad ko akwarta kan kwa na apa anak. Katag kakasakita sarita ti isawsawang na kanya. Impamaysak ti panangasikaso kiti sari-sari store ko, katison ti pagtataudan ti pagbibiyag ko tamabainak maten nga masidag iti anak ko. Aklo na ka nagbalinak apadagsan idi iti anak ko, gapoy ti panang pupuwersaken ko na idi amang tadi ti kwarta kanyak. Ngamitan na amiriskon dagijay abidut ko, kat nagbalbaliwakon. Lakastan, tigayem mo, Paula. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos, para iti script kaniti drama to gayem yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin, ni Apo Diyos timang tarabay iti tunggal maysa. Hello, gagaya. Manipod ka ni Cab sa Telvira saan napuno nagan tintay drama. Amang nga ganyo ita. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Dear Manang Biyanang, agpada kami iti inak nga dama ambisyosa na. Narigat lang amin ti panagbiag mi. Awan balay mi, iso nga gababang kamilaan.
Panaglakoy ti palaman ti pagsapulak idi balasa nga. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Naibagam kanin kin ni Hilda ti bilin ko. Noel, alpasen si Rantaw. Inawaga kita. Nasaya at karoon mo kasta. Ha, mabit man lang Noel. Apay ka di sir. Isagtang mo matilugan. Sir, nakitam di balasang analabsan ta. Ha? Uwan sir. Apay ka di. Kaya't ko amam mo no asino dahi dya babae. Mabit lang nga ron sir. Tayak tras ko tilugan. Ano ti maday-dayaw anagan mo, miss? Ay, Elvira tinagan ko, sir. Sa dino ti papalam, Elvira. Ay, kwa, ag-awid akon. Sa dino ti pagawidam aya. Ita lang, sir. Lumugan ka, ta itulod na ka. Ha? Ay, haanan? Kababain mat kada kayo. Isupay kid di nga pakataktakan nyo. Lumugan ka kiditan eh, nakapudpudot. Narigat ti mahit stroke. Da kami ti makaammo amang itulod kang ka. Basta itudom, no sa dino ti balayo dito eh. Dito'y matgayam ti balayo. Uwan, sir. Ay, sumrak kayo at kape kayo, pay. Ang mga nuad na agunget. Ay, ninanang ko lang ti kadwak ito, sir. Lokasta, awan pa'y nobyo, wano asawam. Awan, pay, sir. Nasayaat nga ron lokasta. Ay, sumrak kayo nga ron, pay, at kape kayo. Saanan? Alda ngamin na patagalakad ko ita. Entun maminsan tulangan. Sige nga, Rod. Agya manak manan iti panang ituludyo kanyak niya. Sino dyan ang ituludkan ka, anak ko? Sir Anton, matinang ko nga nagan na. Diyan awag di driver. Nagpigkat mo ti panangkita na kan ka, anak ko. Kurso na da na kan sama. Tila ibagbagayo manan. Katuan mo, kan madlaw abak ng dayjay. Ay sos, di mon paluspusan no agaram kan ka. Bak nang angam lakay mat. Uray lakay no baknang. Anya ngay, inala na ka di ti numero ti cellphone mo. Haan mat nanang. Ay, sayang. Kasanungay amaaram na ka, no awan mo't gayam pangkuntakan na kan ka. Isagaram tilugan, Noel. At napataga pa pananta. Ha? Sa dino, sir? Iti ayan de Elvira. Kurso na taklay dya balasang. Kaya't kung armang, dumagas ta iti mall. Hinton madamdama, tagumatangak iti pasarabok kinkwara. Naimbag nga oras mo, Elvira. At iti pasarabok kin ka. Ala, da kayo mat gayam, sir. Sumrak kayo, Agyaman ak, Elvira. Nakaumay kayo, mat. Diretsahan kan, Elvira. Agayatak ngamin kan ka. Ah, Damo pa'y lapan nakakita kan ka. Kat nakarik na akong itinagpaiduma para kan ka. Ay ayatan ka. ha? Duwala ang alawas tinapalabas manipod nag-amam mo tayo, sir. Saan ka ngamin amapunas iti panunot ko? Iso nagdesisyon na nga umay dito balayo. Ha? Kat sapay ko ma, tadapan na ka ikarikin ka, Elvira. Makatawanan nga agdatdaton ni Anton kan ka, anak ko. Anya ti planom aya. Ay, idi pa lang nga ibagbagak kanya na nga isardang nanti ag-aram kanyak. Ngam nagtangkan matjaulo na. Ammo manak ko. Di ka marigatan nga agtrabaho. No dayjay nga Anton ti pakiasawaam. Hanak matla nga may kasar ni Anton. Tahan pa'y nga anal di kasar da iti asawa na. Di uray di na ka ikalaysa. Tinapataag kat mairanod ka iti kwarta na. Anyan to langan nga ti panunutan dagiti tattao. Ibagadan to na nga rupat kwarta. Ay na anak ko, bye-bye am ti sawon ti tao.
Agpanunot ka. Daytan ti solusyon ti parikot ta. Di mo ko masayangan ti gundaway adim tengken ka. Alan, anak ko, aklo namon. Makitan tulad tananang. Agyaman na, Elvira. Inaklon na mutlangan. Ay, ayatun ka unay. Ay, ni, ala, anak nga arak ko na. Kababain ka nagita aglablabas. Ay, pasensya kan. Maragsakan ak ngamin. Itata inaklon lakon. Mabalin ka din. Nga agnaid kan ijay balay. Isardeng mumutin ti panaglakom iti palaman. Hanmat nga mabalin nga panawak ni nanang ko. O di, kuyog mo ni nanang mo. Ay, mabalin aya. Uy, awan ti parikot kanyak. Agnaid kayo nga ginay ijay balay ko. Jak impagarup ang mga asawa manen ni Sir Anton. Napintas mo nga may hindi siya Elvira manang Hilda. Napimpintas ngam tiim mo ng asawa ni Sir Anton? Uy, napudpudaw daw jay. Amangan mo't no napudaw laang. Makitam daw, no umayda dito. Agnaid da ka numot iti mansyon ni Sir. Anya? San ka di na ibaga ni Sir King ka? Awan mo't nadakdakamat ni Sir Kanyak, Noel. Ama no ibaganan to mo laging kain to madamdama. Dakkel launay ti balay tinubyo, manak ko. Nakitam ka di silid mo, nanang. Wan, ay na. Naglawa. Adda pa'y gayang babaunan na. Kunak tumot kan ka, anak ko. Awan pagbabawyaham no aklunum ni Anton. Mairanod ka iti kwartana. Kat oray mat si ka, nanang. May ranod ka matlang. Ay, wala. Tapno mapadasak mo't ti agbyag akasladon niya. Sakbay amatayak. Oh. Otoy, Elvira. Kwartam. Ni, nagadon nga dato nga kwarta. Agpasalon kayo kininanang mo. Ag-shopping kayo. Mangan kayo, Jerwar. Ag-enjoy kayo mo ta. Tapno saan kay ama boring dito'y balay. Sige nga, Rod. Agpasalon kami man kanina ng inton bigat. Thank you, anya, Anton. Awan terumba nga pagyamanam. Tagasawatan. Kat saan lasi ka ti suportarak. Agraman tinam. Kasta ti panagayat ko king ka Elvira. Agyaman nga talaga, Anton. Wow! Bagbagay mo matlaw na data kulay ti buhok mo, nanang. Agpaisaw. Wan nga, Rod. Aglang lang nga kayo matan nga teenager. Uray si kamot, anak ko. Bagay mo ti unat abuok mo. Ad-adda apimintas ka. Sa dino nga, Rod nga te, sumarono nga papanan tayo. Ado pa'y matikwarta kay toy. Ag-shopping ta. Kalpasan na, manganta itinginginaon a restaurant. Amoy ho aya matag-order iti kasta. Nalakalaang dahita. Siyakti makaamo. Sige nga, Rod. Gastosan tayo kay titiintad ni Anton nga kwarta. Wala, intad na nga ron. Dumawat kan tuki di kan kwa na numaibos anak ko. Ado ti kwarta day jay. Ay, makabanog tag shopping. Kaya't mo ti Diyos, nanang. Ay, un man. Manang Hilda! Umay ka man pa itoy! Apay ka di, madam. Mayat matlaang ti maawagan iti madam, anak ka. Uy, tangay watiw. Ni sir mo, ada ka di? Adda meeting da ijay opisina da, madam. Ay, kastaya. Adda ka di iparami jo, madam. Yalanda kami man iti Diyos. Day talaang? Wan, paspasam niya. Ay, tay man nalami isti-serve mo, Hilda. Una na. Sa dinutin na paran ni Elvira nanang. Adda ka numapan nagatangan ijay sentro, Anton. Nagpakuyog kin ni Noel a driver. Kanayon mo tantiro warda gityan dwa. Di na payagpakada kanyak. Nakaturog ka kanungamin. Di da kayat ama disturbo ka.
Basta makaturugak, gundawayan na mo tirumwar. Adda pa panantain ton madamdamana nang. Sa dino. Mapanta makisugal. Ay, bak nang tamot anak ko. Mami man matiyawag mo kanya. Ha? Sige mami. Kasta, may mayat no mami tiyawag mo kanya. Anya nga oras nga agrubat tangay. Inton madamdaman, mami. No makapalpata. Okay, maturugak pa'y nga rod. Ibagam iti babaunan, tainawan nan tinanganan ta. Manang Hilda! Apay ka di, ma'am. Umay morno sa nandato nanganan me. Nalpas kami nga nangan. Sa dito tinagapan nyo kininanang mo itay, Elvira. Ay kwa, itala ang karo ba, Anton? Ibagam tipod no kanyak. Dakla kwarta ti mapukpukaw. Ay, pasensya ka na. Kinisayak ngamin ti kwarta iti drawer mo. Nagos-osaram iti kwartaya. Kurangam pa'y lakad iti itad kukin ka. Kwa, pinadas mi lang ti nagsugal kay ninanang ko. Anya, Pasensya ka na, Anton. di kay kumagsaysayang iti kwarta. Ngamin, saan nga itagnanayong kat napigsa ti negosyo? Naimbag ko manumakan lang ti pangigatangan nyo. Wen, Anton, hanan nga maulit dayjay. Anya timbaga ni Anton kun ka anak ko. Nagungot ka de. Haan matkit di, mami. Basta ko na nga isardang takanon ta agsugal. Na, isungarod matiliw-liw ata. Ni, apa nga bigla nga maulawak matanan. Ne, apa yan? Agan ano ka anak ko? Tsaka mo, kan makabakbak warak matan. Ay, apay ngay. Wano, masikog ka. Hangko nga mo, mami. Ngam, hanak kami nga nagbinulan. Anya, maala, agid da kapailaan. Taibaon ko ni Hilda gumatang iti pregnancy test. Ang mga nuadan na po ko, kanak ko. Anya nga iti resulta ti pregnancy test mo, anak ko. Positive ka de. Uwan, mami. Ay, wow! Adamot laangan ti anak yukin ni Anton. Ay, mami. Oh, apaya kasta ti reaksyon mo. Kaslasan ka naragsak. Di ka di maragsakan. Tamaadaan kayon tunkin ni Anton iti anak. Katkasaanon ngay no. Hoy! Ibagamkit din adagos ken Anton ti may papan iti sikug mo. Sigurado ang maragsakan dayjay. Wano saan? Siya kong ti mangibagaken kwa na. Masikugan ni Elvira, Anton. Anya, kasano na pasamak da ita? Ne, apay kasta ti reaksyon mo, Anton. Apay, saan ka maragsakan? Tadanton anak yo ken ni Elvira. Ne, napauli magkamag. Kuyugan tayong to ti anak yo. Gagpa-check up inton bigat. Tapno makasigurado tayo. Wan, Anton. Purnugayam, pamasikog ka, Elvira. Uwan, Anton? Adanton anak ta? Ay, ala, agawid tayon. Sumaruno kayon to ni Jakutche. Ni, Apay ngay akas jay ti jarje asawa manak ko. Kaslasaan mo't anaragsa. hangko nga amo Ngam, kas jay siguro matiit sura na ano naragsak. Baka baliktad. Anton, hane. Apay ngay nga naululi makamatan. Hangka nga matagtagari manipod na amo mga masikugak. Ang kapayan nga makisango kanya may ngamangan. Mala, maturog tan. Kaya't kundagin na.
Anda ka di basol ko kanyam, Anton? Maturog tan, kuna. Tarabiin. Sir Anton, nakaululi kayo man nandito'y terasa. Anyat pampanunutan nyo. Madlaw ngamin anaunag ti pampanunutan nyo. Ay, hindi ako mapagsusurot. Di mapampanunot ko, Hilda. Diyo kumakunaan aman nakibiyangak launay, sir. Ngam, ti ka di may papan iti panagsikog ni Ma'am Elvira ti pampanunutan nyo. Amok ngamin ti sitwasyon nyo, sir. Tana ibagayon kada kami kin ni Noel a driver, ti may papan iti kinabaog yung. Ay, maburbur siya na, Hilda. Kasano ang napasamak ti kasjay? Kasano ang nagsikog ni Elvira? Kat mano a doktor, tinangibaga sa anak ang makaputot. Sir, Sa anak ang makaputot? Iso a pinanawan nak iday ti asawa. kasari tayo lang ni Ma'am Elvira, Kumprontarin nyo. Tapno malawlawagan ti panunot yo, sir. Oo. Apay, yan aramid ni Elvira, ti kastoy kanyak. Lapay alino ko na. Kat, anya ngay ti plano yu ita, sir. Yak pa'y napapanawin ni Elvira dito'y balay. Urayag, ang makapasngay sa kaakto ag desisyon. Lalaki ti impas ngay mo, anak ko. Uwan nga ron, nanang. Ay, awan ka di pa ni Anton. Awan pa'y mo. Diyak amo no umay. Mas daawak iti daychay nga Anton. Kaslasaan mo't anaragsak anaadaan iti putot. Elvira? Ay, nakapasngay ka magaya, ay. Ay, imbag man tayo maka, Noel. Kita am ni baby, oh. Naglok, nagwapo. Unraw. Ay, nakayayat. Noel, di mo lang nakita ni Sir mo nga Anton. Di na imbaga no umay ditaw eh. Kuha na. Masalot ka no, marumar. Iso asyak ti binaon na dito. Anya, ay unay mo't tanda di a tao. Saan samot nga excited amang kita iti anak na. Mabaling ka din nga ubaan ni Bibi. Ay na, makauba akong joke. Ne, apay nga ubaam. Amom ayat ti manguba iti ubeng si ka Noel. Kan, apay akas la excited ka amang uba iti apo ko. Bye-bye anyo lang, nanang. Mailiw ngamin ni Noel iti baby. Bayat ti panagdakkel ti ubeng, Elvira. Makitan, no asino at talaga ti kaingas na. Ha? Ay, una. Kaing ingas mo niya. Kaingas ni Noel at driver. Ha? Uy, anya ka din data nga ibagbagam, Anton. Mapagsisilpukon ti amin, Elvira. Kanayon ti panagkuyog yuide. Tunggal maturugak no kasjay nga daak dito'y balay. Gundawayan nyo ti rumwar iti driver. Saan lanam na minsan. Namidwakan namitlo. Namin ado adaras. Ni, akwa, agpakpakuyugak lang. Ay, di ka nagtalintigan, Elvira. Awan pa managnag ko nga da relasyon nyo. Gamnapig sa teatap ko. Nabayagan ang nagparik na kanyak na ita. Kantap mo ibagakan ka. Sa anak ang makaputot. Isopin na nawan nak iti asawak. Tadyak may payan iti anak. Saan na may sa doktor, tinakadoktal iti na ita. Iso ibagamtag paiso kanyak, Elvira. Asilo ti amati impas ngay mo. Si kamat nga talaga, Anton. Aklunam ti kinapudnaw. Unaw, ipadiin itis tayo ti ubeng. Ha?
Agsaga na kayo. Ibagam kin ni Noel. Taikuyog tayo ang mapanagpa-DNA test. Sorry, sir. Nailaw anak. Pakawanin nak ko ma. Ngam saanin ang masapol nga agpa-DNA test tayo. Aklo na kung agpaiso, sir. Nay ko. Traitor kayo ng agpadpada. Awan utang nyo na yung pag-anakam. Ala, aging pagi kayo. Kat pumanaw kayo dito balay ko. Itamat lang. Daytoy ti balay mo, Noel. Una na. Nagbasit mo. Kalkalapaw pa'y. Anya mo daytoy. Awan mo't flooring to'y kalapaw mo. Dagamot to'y flooring mo. Isumula ti kabalak na. Anusan tayo na. May mayatin ti kastoy. Ngam ti agabang kayo manayin. Nangina ti abang itan. Ay, si ka nga main, Elvira. Tilay na aramid mo nga main. Mayat lang arudan ti biyag mo iti sidong ni Anton. Ngam imampang kapay lang amin. Uray kumanubak nang tinangiso katam ken ni Anton. Padamot amamirmiraot. Ay na, adaitan. Aklunan tayo ka din ti kinapudno. Kanuray ta, ag iniinayat kami kanin Noel. Ay na, jakla amon. Ay, awanon. Agbisin tayo no kastoy laang. Agsapulak man na iti pagtrabawak, nana. Hay, jak kabuti sawag. Jak makaanos iti kastoy apag naudan. Ay no, ma-stress ak. No, pitado. Kunak man agsapul ka iti pagtrabahoam. Ay, Ngam arak sa matimapan mo si Napulmanan. Abay nga nabarta ka manan. Kasamlatan nga kan kanayon. pangliw-liwag lang. Iti parekot, bakit? Inawis na mga men. Hindi kumparek. So, sana natulaw. Ijay lakad kong agsapol iti trabaho. Anya? Hindi ka gungot. Ay talang matmanin. Ay na, may ibusan di bagas tayo. Awan isa ang tayon. Ngam awan pa lang ti trabaho. Uwan ka di. Di ka mandanagan. Siyak na makamu ko da kayo. Siyak ti makamu kunam. Di tamat arak tin into naram. Reklamo ka mo da reklamo. Nung kaya mo, di siya nagsapul ito yung pagtrabuham. Kasi kailangan timanggad. Alright, Jainam. Ibaga, tagsapul mo dito yung pagtrabuhan na. Abay, gaputa ba kita saan ang nagtrabaho? Oh, naglalayngan yun ngay. Nagtuo ka kiti sidong ti asawak kat saan mo ta nakaanos ti inak kat pimanaw simra kiti trabaho kas katulong iti maysa kadagiti kakaanakan na. Nanayunan mo ti anak mi ken ni Noel kat iti nagbali na talo dagiti anak mi pimanaw ni Noel kat nangitaray iti sabali a babae. Gapo iti dayta nagkonsumisyon na kiti kastaunay. Kasla kayat konti sumuko iti dayda gundaway. Ngam pinanunot ko dagiti talo nga anak ko. Ingkarigatak nga rod ti bimangon kat nagabrodak kat imbatik dagiti anak ko iti inak. Kat kaasina nakaurnungak kat iniinot ang nakabalay kami. Kat itaadan basita negosyok dito'y ilimi kat iso ti pagbibiyagan mi kadagiti talo nga anak ko. Alakastan ti kabsat wanagay mo Elvira. Alagagayam ditan tinagpatinggaan da itapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanang! Hello, gagayam. Matutudo manan ngal daw tayo amin. Kumusta kayo? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipud man kinikabs at ay misan na pudnuanagan tintay ipatangatang ita. Ngam sakbay na hello mampay kini Jemarie dita Hong Kong, Mary Grace dita California, kan Annalyn Galam. Kasliman ti kunani kabsat ay mi. Dear Manang Biyanang,
Dudwa kami nga kabsat, ngam dakkel tinagdumaan mi. Nalaing, iji pagadalan ti kabsat ko, idin to ta syakkat nakulnet ti utek ko. Gaputa kanayon nga ado ti bagsak ko, kanayon nak nga ungtan ti inamik, kanayon na nga ibaga amang ibabainak kano. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay na, kamaudyanan na. Nakaturpos ka ni ti kolegyo. Angel anak ko. Nakaragragsak ka. Naragsak akmat ananang. Ngamin, amok nga makalungaw tayon iti kinarigat ti biyag. Ay na, apalan daklakit ni dagiti padak at chismosa dito lugar tayo. Kada kami amin at chismosa, siyakla ang ti adda anak na nakaturpos. Agbalbaliw kayo matan ananang niya. Han kayon nga mapmapan ije kaaruba nga makichismismis. Di adalan dato anak yo. Iso nga masapul nga disente kayo matan ang agtigtig na kan agsasao. May sa akon nga profesional nanang. Iso nga masapul nga profesional matan ti garaw yo. Day talagayam. Pati panagbadbadok baliwak matan. Agbalinon disente. Numabalin la ko mga agkurbata akat arabidak. Ng babae akmat nga minanak ko. Anya, saan ka manan ang makapasa ko na may may? Una nang, ado ti bagsak ko. Ay na, nagkulnot talaga ti utak mo. Mangibabain ka. Nanang, kunak ngamin nga agsardeng kan nga giskwela. Ngam ipilit mo ba? Bimakbakit kan ija iskwelaan. Ay, awanon, urayo mo, ti panagsinyor mo dita pagadalan. Tagbakbakit kan dita. Promise, nanang, lalaingak at talagan no sumaruno. Ay, saanon, di mo latultuladan di kapsat mo. Nakaturpusan iti kolehyo. Linumbaan na kan. Ngamsi ka, adda ka pala iti high school. Nalalaing ngamin ni Angel ngam siyak, nanang. Eso nga rod ako ngagsardeng kan nga agiskwela, takababain, agkaradubli ka. Di kan aginrol, no sumaruno apa nagsasarat. Padasem ti aginrol, tadakas ka kanyak ay me. Nanang, nakastra ka ko niti trabaho. Dakkel ka nalatak nga kumpanya di nag-applyak. Aya, wow! Nagmayatin anak ko. Kat, didakkel ti sweldo. Wen ananang, tadakkel nga kumpanya dayjay. Kat no bumaybayag, may pangato pa iti sweldo. Ay na nagsayatan. Alang arod, good luck iti trabaho manak ko. Ipanpanakkel ka unay nga anak ko. Naka-enroll kan ay me. Panaki-enroll manan. Diyak agiskwelan, Uncle Pitong. Ha? Apay ngay? Saan akayat ni nanang? Mangibabainak ka no, tagkaradoble Anya? Kalalaingam to na ano sumaruno? Kastamot ti imbagak, Uncle. Ngam di nalata kayat. Ado ngamin tilangan ko idi. Takanayo nak amapan makitangdan nga aglaba. Ta isupay ngamin titangdan ko. Di ka nga minaglanglanganan Kanakan. Tapno, makapasakan. Wan ko mga rod, Uncle. Ngam saan matan akayat ni nanang nagiskwela kababain ka no. Sige, takasaritak to ni nanang mo. Agkaradoblin tumulaang, dagsardeng laangang, mangibabain, di nalatultuladan di kapsat na. Linumbaan nan, nakaturpusan, ka nakasapul pa'y adagos iti trabaho na. Ikampay ti may sa agundaway ni Aimee kabagis. Tamadlaw mo't nga interesado latang ag-eskwela. Sanan, adula amin, agsaysayang la iti oras kan kwarta. Amangan numauray na pa iti panagsinyor na iti pagadalan, ngam di pa'y la nakaturpos. Saan mo't siguro, kabagis? Saan nga ruden, kabagis? Agtagibalay laungun. Ay, Mariluta, kumusta ngay? Long time no siya. Itakan sa laring mormanan na. Apay, nagsakit ka. Ay, nasaan pare? Actually, kanayon ti irurar ko. Ngam sabali ti papapanak.
Lik-lik-lik ak ngaminin ti makipulapul ka dagiti chismosa at tao. Tawaklas dagita at tao. Ha? Never in my life ngay narapaap kong agbakbaketak at chismosa ken istambay. You know? Professional nga minandanak ko. Iso ang masapul at tanangak mo ten ti gargaraw ko. Sumuro tak iti kinaprofessional dyanak ko. Ako, di na kami kaya takadwan, Maray. Exactly, Mare. Ngam di kay madanagan, tagkukumare tayo lata. Ngam, I'm very sorry, ah. Tasaan ako na makipulapul ka na kayo. Takababain mo't no makichischismisak pailang. Kat profesyonalan dyan ako. Masapul nga iba inak dyan ako, Mare. Anya mat na dyan nga nakatugaw ko ijay jeep. Nagrugit jay bado na. Apay, asino aya dyan nakatugaw mo, anak ko? Jaglaklak ko itaramang nagangdud. Kang angot na jay lako na. Malaing ka nga rudag sukatin, anak ko. Talabaak day tabadom. Ay, nabangsita nanda to uniform ko. Dapat mailasin ti pagluganan dagita nga aglaklako kadagiti mangup-upisi na nga kaslakanyak. Oh, idalimanak mong dagito'y nanganan tayo, ay may. Kalpasan na, ginawkan. Sa kanto aglaban, umalpas ka. Wana nang. Ala, Angelin kay Jayan. Tani ay may timakamu dito yun. Talaga nga iso timang trabaho iti dayta atawan mo tararamidan na ito'y balay. Hanmat nga agtrab-trabaho. Ano samtag ubra ito ya? Tapos damat maitulong mo. Nangag mo, timbaga tikabsat mo, ay may. Wana nang. Laglagi pa, ani Angel, amin ti makakaamoy ti magastos dito'y balay. Amin akanan tayo, iso ti mangipapaay iti dayta. Ni Angel ti provider ta. Iso nga agtulnog ka kenkwana. Pagsirbyan ta ti kabsat mo. Nawatam. Wana nang. Amangan no addaan mo yung at trabaho, Uncle. Isarrekdak man. Uray katulong no iso. Aguray ka. Ni Madam Olga matyag damdamag iti iti katulong. Inkanto ag-apply kan kwa na, no saan pa yan nakaala ah. Alaman nga rod, Uncle. Kaya't ko ti agtrabaho. Mababain na kami ijay balay. Taka na yun dak apang ganda na ng kanading ko. Ibagbagada nga awan ka no ti maitultulong ko, tawan trabaho. Kanayon nak nga ikumpara ni nanang kini Angela kabsat ko, Uncle. Iso ang mababain na. Ay, Wen, nadlaw ko matdaytay di kabsat ko. Kanayon nakapay apabailan. Una yan day di nga inam. Apay ngay, akas tatar aramiden na. Di lang maasyan kang ka. Iso akayat ko ti agtrabaho. Tapno makatulong ang kadakwada, Uncle. Alang araw, inkanto ag-apply kin ni Madam Olga. Barang saan pa'y nakaala iti babaonan na. Papanam, ay may. Inak ang trabaho na nang. Nag-applyak idi kalman iti trabaho. Kat naawat ak adagos. Iso amang rugi ak itan. Apay, anya at trabaho tinaplayam. Agkatulong ak idi balay da Madam Olga nanang. Anya, ay, di ka mangibabain ay may. Ha? Apay mo't nanang. Nagkuna amapan ka agkat katulong dita. Professional di kapsat mo. Ngamsi ka, agkatulong ka. Ha? Iba inamot adi kapsat mo. Nagngato ti panagkit-kita da iti pamilya tayo. Di adalun di kapsat mo. Nangato pa iti saad na iti pagtrab-trabahuan na. Ngamsi ka, agkatulong ka. Ay mangibabain ka man ako nakon. Kastamot lati ka ibatugak at trabaho nanang. Tawan kat nga rod nalpas ko. Kaya't ko tiyag trabaho. Tapno makatulong ak kada kayo, nanang. Basta di ka mapan ijay. Agtalinaid ka lang dito'y balay. Di ka mapan agpaalila iti sabali at tao. Takababain. Diyak kasapulan titulong mo. Tabasit tumala ti sweldom ijay. Manumala ti sweldom amay dilig iti sweldo ti kapsat mo ngay. Barya na laeng ati sweldom nga katulong. Nanang, no ibagak nga nga adan nubyok, ong tandak.
Apay, asino tinubyo man ako. Padamula ka di a profesional. Sa bali lang nga kumpanya tayan na. Ngamdak kalmat lang ti sweldo na ijay. Nasaya at nga road. Rumbeng la apadam la adi adal ti pakiasawaam. Tapno ag tinulong kayo nga agtrabaho. Ada ka matan iti husto nga edad. Ang yam amom tumat kanyak Nanang. Agdalos ka dito'y balay ay may. Agluto ka iti naimas at araon. Tapno adda ipasango ta iti nobyo ni Angel. Agsukat kanto tay napintas abado ti isuot mo. Takababain no nagalas ti badong. Professional di nobyo na. Iso masapol adisenteta masangpetan na dito'y balay No kasta, adan nobyo ni Angel, nanang. Wen, pada na professional. Dakkel mutla ti sweldo na. Ay, mayat ang arod, nanang. Talaga amayat ngamsi ka. Di mon arapaapon ti maadaan iti professional anubyo. Taadayo ang mapasamak na ita. Sigurado atay padam lang awan adal na ti pagtinagam. Taawan mangayatken ka adi adal. Uno saan, nagitay istambay ken nabisyo alalaki ti mangayatken ka. Ang uray di kan makiasawa. Tagrigat kan tulaeng. Uray kuma, ano na pintas ka? Napimpintas mo lang nga adayon ni Angel ngamsi ka. Nanang, Mala, rogya mo ti agdalos. Kasano nga, Angel? Agkasarta ka din? Katsa ka man din do. Nonya ti pangadang mo paspasurotaklatan kanyam. Total, kaya't nakalaunay ni nanang ko nga para kanyak. Sige nga ron. Ibaga ka dagiti dadakkel ko. Tatulagan tayon, ti kalay sata. Nalpasan ti kasar ti profesional nga anak mo maray. Pada na mailagaya ma-profesional di nakiasawaan na. Talangan mo't adya istambay laang ti pagtinagan na, maray. Kasano laangan ti biyagda no kasta. Ay, napardas da makaurno nga tagpada da nga da trabaho na. Dakkel sapay ti sweldo na. Bumaknang daadagos tadakkel ti sweldo da. Ay ka nasayaat mo tatap no da makatulong ka da kayaw. Kat ni ay mga anak mo ngay. Talaga ka da saan nga agtuloy nga giskwila. Di mo man iramraman ni Aimee iti sarita